Nā, kia tahuri ake tātou iaianei ki te korero ki a Tākuta Pita Sharples, Minita i ngā Take Māori me te Tumuaki Takirua o te Rōpū Torangapū Māori. E te Minita, tēnā rā koe. Kia ora, kia ora Scotty. Nā, kei te pēhea te haere o ngā mahi a te Rōpū Torangapū Māori mō te kōwhiringa pōti motuhake o Te Tai Tokerau? Oh, nui rawa ngā mahi, engari kai te pai, kai, ka, ka whakaarahia anō te, te whare o te Pāti Māori i Te Tai Tokerau, kua whakapakari ai ngā, uh, ngā peka o, o tō tātou pāti i reira. Ā, nā reira, i kaha mātou ki te haere ki ngā tāone i reira, ā, kōrero ai. Mm. Solomon Tipene e te Minita, kāre te nuinga o mātou i te mōhio ki a ia, he aha ōna painga? He tangata tino roa rawa ia e mahi ana mo te tona iwi, ahakoa kai roto i te kaunihera me era atu ahuatanga, engari he tino rangatira tenei tangata, tona ngawari ki te korero ki te katoa, humārie, a, engari ma mātau e, e whāngai a te rangatira nei i ngā kaupapa here o te Pāti Māori, kia taea e ia ki te kōrero e pā ana ki ēnei kaupapa. Kei te whakapono tonu koe ka toa ia? Oh, ka wikitoria. Pono? Pono, tika. Taiho, taiho ake ki tērā rawa, tērā rā. Ah, taiho ake ka kite. He aha ngā hua o te haere ki te hāhi o te oranga ake i ngā rangi whakatāne? I kite au i ētahi o koutou i tā rātou hui. Āe, i, i tono mai rātou ki a mātou kia haere ki te whakawhiti kōrero e pā ana ki tā mātou mahi kei rō paremata nei. Engari kia tae atu tātou ki reira, kāore he kōrero mai oku hoa i reira mō te taha ki te paremata, ā, ērā, ērā āhuatanga, engari kōrero rātou mō, mō te pai o, o te rōpū rā, o Oranga Ake. Nā reira, koinā tā tātou taenga ki reira. Engari nāku i kōrero i te kaupapa i karangahiatia e, e rātou, arā, ko tā tātou kaupapa here mō, mō tō, tōku pāti, te Pāti Māori. Mm. E te Minita, tokomaha o tātou, o te iwi Māori, kua tahuri ki taua whakapono, ki te whakapono hāhi i te oranga ake, ki te kimi oranga pea mō rātou. Kei te tautoko koe i te mahi a taua hāhi mā te iwi Māori? E maha ngā momo mahi o tēnei hāhi. Ka kaha rātou ki te mahi i roto i ngā kāinga, i ngā hāpori kia mō rātou e pōhara, mō rātou kua pania e tēnei ao. Ā, kua whakatūria e rātou tētahi kura, I reira kuraina ai a rātou tamariki i roto i ngā whakamātautau, ā, e nui rawa ngā rātou mahi kei roto i te iwi. E tautoko ana au i ērā mahi. He wā poto noa iho e toe ana e te Minita, engari me kōrero tāua mō ngā tohu hiranga a te Kāwanatanga. Katerina Mataira kua whakawhiwhia ki te tohu teitei rawa kia kahurangi ai ia. Ō whakaaro? Oh, he tino rangatira a Katerina. Ka hia tau tēnā wahine e mahi ana, tuhituhi, whakaari, pukapuka, waiata, ērā āhuatanga katoa. Nāna i tīmata, i tautoko ana i a mātou i tō tātou kura tuatahi mō te Kura Kaupapa Māori, ā, ngā āhuatanga katoa nāna i whakatakoto ai te kaupapa mō Te Ātaarangi. Nāna anō tēnā mahi. Nā reira, tino harikoa ahau kua pā tēnei honore ki a ia. E te Minita, e te rangatira, Tākuta Pita Sharples, ngā mihi nui a mātou o Te Karere ki a koe. Kia ora rā.